Amin Jiten Kuli, Ramdhan sokké. Joya Vlog channel dém appíngé subscribe bilang, appíngé like bilang, comment bilang, share bilang. Hi friends, welcome to my Joya Vlog YouTube channel. Joya Vlog YouTube channel sokké nolum appíngém kumríksudung, odokké supak ngo gíyé, mane ngoluk magbo rangkolopé Ramdhan Dikhari. Odokké bíkkolop gípínggela, pírém nolum léngkanyé, video sém last dopé skip mapé katíla duto. Odokké ngok channel sém séko séko subscribe madaji appíngé subscribe bilang, odokké like, comment, share pénamdém ajjo kusin mitpan mapé, odok anu anu video ngém patíl dudopé ruiké duné bell icon dém sin dobai bilang. Odokké supak ngo gíyébo kai appíngé gíla. Ngolu sé dugarakbo, odokké ukum dé gípíngébo. Supak ar school sin suti líkto. Sé supak ngolu tomtom kokki gíla, odokké supak magbo bulu ukum sopé finally gípítobo. Aila ngo gípídung baru, nolu kaidung? Aila dung baru. Odokké bai bulu kakamane? Bí télé, amat kapan nuna gíkané. Appíng sangam na dung ai. Sangila nolu kusop gípídung mane. Ngokké bagan ko sin dung. Sin baru nom léngkan bopé baru. Kai kangkílai. Supak ngolu finally ngoluk magbo ké ukum gípítobo, odokké bí mane bagan idak. Éré buluk bagan dé bari dara okko okko duji appírém nolum léngkanyé. Sé kangkíto gainé ekol mutak nappare sin kangkané. Ili. Magbo fishery ém sin éngun tokun. Élé alu guti bari. Fishery sé ongo dula. Élé bulu égém sin ol matungém dak, ekdom sin kangkílai. Sé buluk alu guti kírsém kato. Sé kangkíto buluk ég ongko sém ayop pokapé matung éré ég. Motor, motor. Élé, ngoluk magbo bí ég oné dé. Sé mane ég tayé besi batsula bí motor kokki mobunna dung élé. Tato sémpé ayom molík bitung, odokké ulukké tayé bitpak dopésin molíktung. Buluk fishery sok ongormé dokan ma ég tayé molíkla. Sé ngoluk magbo bí mane ég oné dé. Odokké magbo no ég sém kapé kapé orang, okai kuséré bebohar dang né? Oko kuséré oko kamal lekem kapé oda gaji, raije kapé oda gaji dé mokko aso ola dungo bo. Ampé odokké apo paru kokki apin moge moge la dige ol dungo bo. O, ané ég dupé am, ao kané? Ao kané gai, gai hin ador ko dung. O, ao keitang kota? Ao sattang ka odok baru. Kodo? Tintang ko koto ba saritang ka osul matung. O, édík kodun? Dam, bojé dam pé kola to ma gai dé mola ma dungai. Doctor kokki jene tene kapur lang kula, ko ola dubo nena. Kasi ador ko kemuri doni ko ola dung. Dak ayo bosoi. Kato sé buluk bilai lenam sém, amí sémai kabeng ma pigela aye dubo. Sé je besi opé amí dém kabeng ma. Sé. Amí sémai kabeng ma. Sé buluk fishery rui rui sé kopak amíngém sin lel matung. Kato bilai kírí sé. Dik aye dori ma belu. Sé ngoluk magbo bí odokké. Magbo nok amin dém lubi sukuto. Ngok amin Jiten Kuli, Ramdhan sokké. O, dolu Ramdhan Dikhari. Dolu Ramdhan Dikhari. Odokké no sé bagan sé maddu kei bigha gitun? Alu guti. Ko imang édémpé 2 bigha, 2.5 bigha ko idak bonna. O, alu guti ong amai letun? Alu guti dé lang tapa dé bonna. Alu guti so mane no okai édémpé kusere bebohar dang né? Okai kusere édémpé oknin bebohar kama, okai gobor haro debon na. Agdang i? Édémpé aidak baru. Bosore idak bon na? Bosore puti idak bon na. Aidak. Orok. Okai bala ngok buro dai idak. Oh, bulusin idak na. Supak nolu alu guti sém lapsangam tobo pé yam? Aru lapsang kupénam duda baru. Pamongkumala, tulima bil dununa. Aira, keima do lendang alu guti sé nolukké? Alu guti 4.5 ma, 3.5 ma do bulu ngo lalendak bonana, mane mesor modan gelang ngolu, aike dosu pénam pin madak tu. Tapum sapum dodang? Tapum sapum ngolu okkomin líksin ma, gobor haro dém líkdak, édémpé supak tapum no silolopé dokuma danana. Oh, aira. Orokké no ngok channel sém kapé médang, orokké ngok channel sém Joya Vlog channel dém appíngé subscribe bilang, appíngé like bilang, comment bilang, share bilang. Édé bona ngokké dé. Ai. Sé bíkkéré bonana orokké bulu buluk ané abu dok bagan dé sin bulu déko bole bojjo yangko letung. Kato kangkané. Tappésin mítarubo. Ukum kosin molíkla matung bulu bulu. Sorkar okkom sin bima ngol agé isullu. Sé bíkké bagan rui sé fishery dé. Orokké supak ngolu gílenyé kubo. Ngolu magbo bu dongka. Bye bye. Bye bye dé. Bye bye. Bye bye bitokai. Bye bye bitokai. Aiye. Bye bye. Bye bye. Bye bye kini marai. Gímín kumul kai kai. Sé ngolusin gari sadung kubo.